Haleluya! Mungu asifiwe! Asante sana. Ah, bono ntori koira ase engencho mwakwanire gese nabo ntegererete aria chipoint nare kona gopick iga. Ritang'ani omweshimiwa tiga togoakere mbuya mono ase ogotoinyora buna abakungu. Basacha mbana gotoinyora nonya. Kanga onde atatorangereti kore koriarenge rituko ri'abakungu, mpaka baria baikaransete, yaani baikaransete ekerogo, onde natotomerete rirure. Bono omorochi ng'a omokungu oria natobegete ase ebirengererio biaye, moise koitwa Nyasae agosere. Konyora omosacha na gotanyora bono gebwekaine. Bakungu twasogete abasacha batoa ebiboko baka togochia korengereria esiorori etoira, yaani tiga mbaerese. Yaani ignorance eria embe ya kare ng'a ngochi kogea aa, twaonchoire ebao. Tiga Nyasae atokonye ande ose ase orabere na omonto ore Nyasae nakomanyete. Haleluya! Ere nare gotebia omwana one omoishimigwa, tobasa kwoboa, Nyasae noyo are amo naye. Aya gwachakire, Omonene agoteba ng'a otarachaka gento, Nyasae oikire komanya. Ase igo abana ba Nyasae, ebinto bionsi Nyasae namaete bagasi gochia gokorera, egento inche nare kobasaba gioka, timomodiscourage, momoe amagoro ase erieta ria Yeso, ekiagera Nyasae egechaire nakio agocha koimokereria igoro. Naende amariko nabo agoteba igo. Tosabe. Omochenu Tata Nyasae, mbuya mono ase ribaga eri gwatoa rero gotenena aa, na koba iga iga Omonene Nyasae oito nkwabwate ekerenga, ntoche tiatweka, igo yarenge omoroberio, omoisimigwa Purity akarora ng'a twaumerane tochenge togoke amo, tori ring'ana riao goetania onsi, Nyasae otwabere ebibe biaito tobe abana bao bori. Aya toganyererete are bosio, Bono twayabekire asore, nere omoisimigwa twamobekire ase amaboko ao, kenyanchigiri oyotosekirie goika kero tokoirana togwenete, nere omoseseni Nyasae. Abaisimigwa bande bacha bonsi obaseseni Nyasae. Buya bwago botoisane goika ogokora ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Bono Bibilia egoteba, eh, omoisimigwa Purity, Inki orarue Nyasae ase amaya agokoreire? Korwa ekero gwachagete korera, Nyasae noo arenge. Korwa ekero gwachandeka goika iga mpaka kwaramokirie amaiso gwatorangeiri, Nyasae noo are. Mariko iga agoteba, Ase amatuko kwabeire gokomenya, Nyasae nakomanyete. Okoba kwao moyo Nyasae nakomanyete. Gotorangeria kwao tikori bosa igoro yaigokire yarigereiri. Bono iga agoteba ng'a Purity agende bosio rioka, ekiagera Nyasae iga akorokwa naki? Erieta ndire otoraonchore naende? Mungu anaitu Mungu hakuna jina ngine. Ase ekebungo togosoma Saburi mia moja na kumi Kararora, ekebungo ikomi na sita, ekebungo ikomi na mbili. Yaani Nyasaye baba one ogokoreire amaya, kwaorokire igoro chie gwatosangereirie abakungu Nyasaye one, yaani mpaka twatire pi mpaka chikanisa twachire aa, ng'a naye iga twacheire aa omanye. Iga ne amang'ana amanene gwakorire. Bibilia egoteba, soma pastor osikie, emia moja na kumi na sita, ekebungo tworofu, gose tokoenda bwango? Tunaenda. Haraka haraka ndio itakuwa vizuri tena tumalizie. Naki egoteba omokungu? What should, what shall I return to the Lord Inki ndarue ing'iranerie Nyasae for all his goodness to me? ase amang'ana amaya aya ankoreire? Ng'o oria obwate ekegusii bwango ribango na gwochora? Kuna kiswa, eh, kama kuna Kiswahili soma. Egoteba Ngento ki Ndarue ng'iranerie Omonene ase engencho ya amaya aya iga ankoreire. Nyasae one abakungu tiga mbateebie, Baka riria ore omobaraka, baka ekero otabwati omosacha, baka Joyce mwango obwate amosacha. Ninki oroche torarue toiranerie Nyasae mbuya mono ase amaya atokoreire? Nyasae otokoreire amaya, buna bono ntware aito iboko. Nyasae oinchore ebaaro ero nkorandinde, ebiboka ebio oigwete mbionchogete biabeire omogoko. Abana ba Nyasae, inki orarue? Hakuna kitu utatoa. Oe Nyasae, egento gioka togokora nokomoirania Nyasae mbuya mono. Haleluya! Mayande taiyo orakorere Nyasae, egento ekiya nkero torakorere Nyasae, aye igo twatire abwo. Genda ekebungo ekio mia sabini na moja, ekebungo isano. Purity ominto, Nyasae nakomanyete nyuma otara nyoka atarabogoria oborito. Mungu alikujua kitambo sana. Soma 71 verse 5. Omonene Nyasae. Bono egoteba ng'a aye Omonene Nyasae. Naye ogosemeria kwane. Aye baba omwana one. Tebi Nyasae, aye Nyasae, bono namba gwani naye ogosemeria kwane. Nabeire nkwegenete korwa obwana bwane. Amaene korwa obwana, neba kore bwono aba toiyo, inkwamwegenete Nyasae korwa obwana bwao. Mong'ina akwarima. Imefika hapo tena naisha. Bibilia yote imeisha. Inki rende kiabo otarete epoint. Soma gaki. Aya, kwabeire nko- Kwabeire gontenenerete. korwa ekero nta- Nyasaye purity gagotenenerete korwa ekero otaraiborwa. Igo Nyasaye tabwati eplan asare. Korwa ota Konyora ekero otaraiborwa, ntwamanyete gose ntoche igaa magharibi. Igo Nyasae tari omuya? Nyasae okoibora negento ekiya tiga nkoerese. Nare korarusie yange eraisi noa kenyanchwa ibu nateba, inyebeke isiko bosa igo. Igo nanyerusie ase eng'encho ngocha opirutie esabari. Na inche mbe presente bonde buya iga ngosmile buna etoi baba. Ee, kera omonto oyekorera oo. Iga abana ba Nyasae, igo korwa Chingaki ataraiborwa, Nyasae namanyete, naende Nyasae ogoteneneire baba amaene, ganga abakegori bao mbaye bakure. Nyasae ogoteneneire, ee bono. Kaigwache baba inche nebuku tokogenda nere. Aya, naye kwanduseti korwa ase enda ya Bono baba. Purity, taria naye kweretete ense eye. Buku gegoteba ng'a aye Nyasae, naye kwanduseti ase enda ya baba. Naye ndabe nkona-gotogia botambe. Nyasae one, ase engencho naorokire ase ense, ngochia koba omochumbe, bono naye ndabe nkona-gotogia. Haleluya! Bono tindi komotogia Nyasae konde omobasita? Ere iga akogenda akire ng'a obeire omochumbe akire? Nario bono akooroka mama na ebikoto open su gaki mong'ere. Yaani mokomoa akobuchia maiga abe round. Ekiagera ekero egento giasoire enda igo ogoturisa kwaba poa. Oborimo gose obomaene? Baba ominto bono stress ekona komoita atari buya igo ng'a tararaba. Bono togochi komoa nari tokomotebia ng'a bono omoisimigwa igo totagete tonyore egento tori Nyasaye iga agoteneneire korwa enda ya nyoko, bono tari nyoko okonyora nense yonsi okonyora erieta ria Nyasaye ribago. Ee, bana baito tomoe. Momaete tiga mbatebi nimbwate abana insaba naiborete. Oyomo agakwa, enyaroka egatigara iga, abamura mbwate eh, batano, lakini oyo ogokora buya nka buna omoiseke. Buna nkorwa riga riache ng'a chuchuchu Abamura abanyiborete bagabucheti magega baba babegete ebikoroto yaani sabusuta, noo bare kabisa omonto abegete erong'i sabiko. Akobori ng'a onye omong'ina orwara, igo namanye ng'a omotienyi twarire omosara, oroche anganyie omosara, inche ingocha goikigwa nyagetari. Lakini omoiseke yaani rigianda riamobwata mara moja, yaani nanyora egari gocha bono ere buna atirwe iga, nanyora ng'a mmmh tikobori etirisa aria gaki nki eki gekobuga, nonya narwarete naende enkoro yacha ang'e, nachia korigereria, gaki nenyaroka yane yachire iga eng'ire nyagitari, nasoka ng'a baba ondane. Nyasae agosesenie. Omwana oyio otorusirie inse enyaroka. Mbuya more. Naende tasomete buya. Inche kobora ng'a baba, ki bono gwachete kobasera gaki ogatigera esukuru, kanga ndoche naye onkonyete. Bono omomura agoaka esimi omokungu omotebi ng'a tomaeti ng'a oyio nyoko ogoaka nsa asaba botambe. Omokungu omanye komotebi ng'a tiga nkoerese, aye ogokoboria marogoba omotebi nebabu nakorete ki? Narenge. Monto oyio ogokonyire? Enyaroka ney'amaana. Tiga ngotebi ng'a buna bono orware iga omwana nataba oyio ogonyora enyaroka, Nyasae ore igoro agokoira nyagitari ase erieta ria Yeso. Inche nabatebirie, motantane abanchari. Omwana oria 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 Purity, igo tokomotebia ng'a Purity, egento kero gokonya abanchari, embwa yao nokobasugurikera amo neriyianda Bikore emeremo bonchari, morore oborabu, na inwe morarerie Nyasae mbuya mono. Mbuya more? Nyasae one gaki toigwera omwana omonto onde amwamu. Baba ominto tiga nkoerese, aba buna more aa, tari mwensi more baya. Tiga torare toraeresana. Mbana koba 100% aro, mbare abagoteba ng'a eh eh intwe igo twacha togwaterwa naende torie. tobogorie egento togende, omonto nonchoke bieka. Karatiga, igo orengeretie ng'a abonchoke mbari mama? Aye tiga nkwane, aye tiga nkoerese. Mware gwancha, omanyete ekero twarusetie ogari obogambi, omwana oria oro okorokwa Aliva. Naende nkora gosaba ng'a naende eraundi ende Aliva goika agende ase erieta ria Yeso. Inki gekogera togoteba omwana oria iga abwate rigianda? Onye buna gwaika okoe transport naende ogotebi ng'a omong'ina ingocha nde inche bieka, onye nomoboraka okwe, onye nomokungu okwerwa, omotenenerie eng'ombe siringi chilifu ikomi, abana barenge oo esukuru orabarwere ebisi. Gaki oroche ntotantane? Onyore amakweri are ekenyoro bagaka mwana kaiboire, gakwete gose kemetienyi ebere, siringi chilifu isano agotoma. Omonto oyio tomwebe? Bono Purity ominto, egento keragere oegwe obogambi, ukarimu wako, goikera abanto, na amang'ana amaya aria akorwa ase oromeme rwao, erinde enyarekane Abang'ina aba banyore access y'ogoika ang'e ekeene omoerio bwe rituko batebe ng'a Nyasae, aye gwatoete obuya goetera ase omwana Purity twarorire okoboko kwao. Nyasae oito agoseseni baba. Omonene omanye goteba ase egetabu gia Joshua, nonya ntagete nsome egetabu gia Joshua eyemo ekebungo kianda, Nyasae one emoche abosa, akibori morie eira buna abakungu bare moyo. Mocha bosa atagachereki, aete omonto nakoa amisini chiaye, inchiri kende egento ekenene, ekero kwamoetiri, omwana ogosoma igo gokwarire egento. Ng'a ng'ai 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 Joshua eyemo ekebungo kianda, ndorere iga abwo. Eyio egetabu gia Joshua ekio iga abwo. Egoteba iga. Kwana baba omong'ina ominto. Inee! Inee! Tari inche nagochiikire ng'a otenene bokong'u? Bono Bilti ominto, tari monto ogochiikire baba mokungu, n'Omonene Nyasae ogochiikire, Nyasae oria ore igoro, Mungu aliye juu, ndiye anakuamuru usimame kitete. Haleluya! Obwoba obwake. Abasacha ntwabamanya rero tokobaa chikura na abakungu bakonyuoma. Abakungu bakobageri 7 gose 21. Aye ekero torakoe oyoko na gokoega ntokomomanya, lakini omoiseke ebirengererio gakobeka ase abanto bamwabo. Naende amaene tiga mbatebie, ekeene kia Nyasaye, igo tokwe omwana omoiseke aegwe obogambi sobo, iga arakore amang'ana amanene bakamosangare. Ababoraka moagacherwe chinyomba na abana chintakana basome ase erieta ria Yeso. Mbuya more baba Purity. Ebuku igo yateba, Mama irorera. Inee! Inee! Tari inche nagochikire ng'a otenene bokong'u? Nyasae ogochikire otenene bokong'u. Obe omoremu. Aba tobasa koyenga-yenga. Abasacha bagokwana ng'a yaani egesakane kiaiburu nsaa naende naki gegotocha ng'a ochake kobabaeka. Teba ng'a inche negesagane, lakini nimesimama inche buna omokungu ngosokia ande abasacha ase erieta ria Yeso. Kiaitatu, ngete ekero okorama nario obobui bokoba. Ekero bagokorama igo kwabachiereire eriso, tari bosa igo. Kiaitatu, Nyasae oyo ototongete tabwati ebahati ya kera omonto? Naende ekero chingaki echi buna gwakunamire iga, intwe egento togochia gokora nokomokorera amasabo. Tomotebi ng'a onde tamotwoma, Tata bw'emeganda amobeke bosio rioka. Haleluya! Omonene agoteba ng'a tari inche nagochikire, obe omoremu, genderera mama iga abwo. Ase ayio, Ase ayio, toondoka. tobasa koondoka, usitetemeke. Tobasa koondoka, inki okoondokera na Nyasae moyo are? Tobasa koondoka onye nabasacha bare emeeting yabo, naintwe tobeke emeeting yaito. Buna bono bakaba bamura bane nduseti abwo nchari korora ng'a bamura bane ngocha aria nabatebe nabatebeti ng'a omo omosubati nkoboria akare isiko, ateba ng'a mama, oyio nere bono togokampeniri na tore abange, Nyasae ore igoro tokoenda gotebia abatata barae omosubati oyio nere chikura baraunchore ebao, basacha baragambire amatuko. Bono gotokobaa boire boire ase igo batonyuomete bonsi, tiga omokungu oyo nere aratonyuoma. Gochia omokungu oramonyore omotebi ng'a etransport yamborire akobatebia. Bono oria iga agokoa naende ogokoboria obosani. Oko nogotokonya gose nogotoita amapensi gotokora aya. Bono amapensi agotokora abanto abwo ntobatagete. Gose agoteba ng'a nakoeire eribu lakini oncheki somewhere. Omonto oyio nagokonya gose nkogokora are. Iga abana ba Nyasaye, bono egento nare goteba ekero tintageti kobarosia. Nyasae iga ateba ng'a Purity abe omoremu, tabasa kwoboa, ekiagera Nyasae omotongete noyo are amo nere. Nyasae oria ogotongete omwana one atatembea na wewe, atasimama na wewe. 27 Emambia twaigure ng'a Purity oirire, oirire atebe totebe ng'a ebuchi magega, ebuchi magega, ebuchi magega, ebuchi magega. Totere, totenge, sitatu tutashukuru Mungu, na abwo naro ntosinyi gotenga, tokobwatoka mama esitaeli, mpaka inche okonyora nteneine igoro, oyio Nyasaye. Tata bw'emeganda. Bono Omonene omanya koria eira omanya goteba, Nyasae oyo tari gotigara magega, nere namba gwani togotebia atangurie kwanza. Ase egetabu gia Saburi mia moja ntaete tosome mia moja na nane kebugo kumi na tatu iga egoteba basi bono nkorere ekirima atabu mia mo Saburi mia moja na kumi na tatu ekebugo kiaye soma mama. Yaani kumi na mia moja na kumi na nane, yaani nane ekeungo kiaye ikomi na isato. Mia moja na nane, 13. Ng'aki egoteba? Ekero tore amo na Nyasae. Bono Purity tintagete ngotebe, mukiwa na Mungu, ekero tore na Nyasaye. Natokore amang'ana amanene. Haleluya! Tutafanya mambo makubwa. Onye nabasacha goika batoigwere baikara ba sit down, erinde totenene tokwane ng'a naintwe ntobwate power korwa ase Nyasaye. Gete iga ateba ng'a ninche nagochikire obe omoremu tobase kwoboa. Haleluya! Bono yateba ng'a ekero tore na Nyasaye Inatokore amang'ana amanene. Aleluya! Purity ngokora ore amang'ana amanene, utafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Na naro ogotoirani magega, nonya nomorogi kuba buna rigena ri'enkoko. Onye kobwate endamwamu genda otuome nyomba, naende gokoigwa tosoka isiko oitere amache nyomba. Egekogera isiko embe egogoaka nkobasukore. Notegererete? Tiga abana b'abanto babioke ase erieta ria Yeso. Ebuku nigo egoteba ngokora ase egetabu kia Mika isano ibere ekeungo isano isato, Abanto mbare ababisa ntagete kogokania mama. Nyasae nyabwanchire gotongeria omwana oria etaya. Nyasae ore igoro, hakuna mutu atarimia hata mmoja. Onde taiyo okorimi na okora ki? Etaya goika yoka ase erieta ria Yeso. Ee, oyio Nyasae. Mama ntagete osome Mika 7 verse 8. Bono egoteba ng'a aye omobisa one, tobasa koba abanto bande bagoteba, Inki ki kiabete omanyete nataremerereti, inki atare kobera bwo aye omobisa one, ayio tagochanda, tiga Nyasae ambange. Noo inche omanyete matara nanserete iga nabwate abana batano, nkaragende seito koraonie omena. Notegererete? Batano, nyaroke eyemo omoisia. Abaisi bane agonseri bosa igo, naende namoirire orooche esukuru, namoirire ecollege, osomire, bono ochakire konywa amarwa abo. Bono agontebia ng'a otherwise norigereria aye omokerasi isato na ong'usane. Manya nekero erio tware gosia emesi, tare kondoka omokerasi isato, iga are kondoka esweetheart. Okondoka esweetheart okonkonya abana. Yaani abana bakaruta bakanga tata na ng'ai nkogenda. Abana ba Nyasaye bagaka aba nabo barika mbari baye amaene. Riria bono nkagerete ng'a nkonyora nde omorembe, nkanyora onyorire omokungu emadamu. Ee, yare gosomia maate aria naga. Kare sana emiaka eria ya kare. Bono omokungu one agantebia ng'a baba, buna gwasugurikere omosacha oyo ochakire konjipia, naende nkoega akare, kobora gekone matara ee. Oyo naire esukuru iga gaki riria akonywa amare matonge aye esukuru, inche togasia emesigo baka tokaibera tokabutanga maya komoira ecollege, mama ominto agantiringa agankora ekirosi. Nyasae oyio akorokwa Nyasae. Nokoibora oko nakorokwo noka Purity ominto. Abana baria obasomi bagokora omokungu. Onye kore mokungu ore maa, mosacha nakwanga, genda ekondo ogore amagena atano, mote ng'a bogera mwana omogaka. Rero kare abogera mogaso iga, mogaso. Mokarangere amagena. Motebi ng'a kwagenda omogima iga gaki otagonkonya omwana. Na omwana bweka iga nataka gaki. Inche nataka amang'ana mange. Omosacha abogere abwate omwana ng'a paa. Mwana onyore okoira omochumbe ase erieta ria Yeso. Ekero akwangete, mambia nanyore chitaya chiarabire. Bono gagokorokwa ng'a omong'ina nyabere, intige enchicha abwo okomata ng'a omogaka. Nkwanerie orobaga oa my dear ninkoroche. In fact gaki karabera moino abwo tondetera stress. Omwana oria tagokonyeti? Anya nenyaroka abe buna Purity iga akore Bomas of Kenya toragerete? Takwanga omogaka pi. Nyora chingaki mosume ng'a nago aye. Omogaka gaki. Gaki omogaka nini nagora. Akoa omwana baba. Mwana akorusa egoteba ng'a aye omobisa one. Togoka ekero nagure. Usifurahie nikianguka usifurahi. Togoka. Ee bono. Tata teba baba ntebi. Nyasae agoteba ng'a yaani ekero ndagwe. Nyasae agoteba nitasimama tena. Nyasae agoteba ng'a ande nabo oragwe ase enka, ande nabo omosacha aragoseri, ande nabo arakwange, lakini rituko erimo notenene. Haleluya! Oyio tari Nyasae oteba? Obe baba teba. Ekero ndabe buna bono okonyora omonto agogoita, okorera, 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 akobunete ore ase omosunte. Haleluya! Mungu atakuwa taa yangu. Abakungu, Nyasae nkoba are etaya yaito. Onye aye tokoba etaya, omwana nkoba are etaya. Saone. Yaani okaite ne university yoka? Inkomoira mama epolytechnic. Yaani omwana one agende wiring. Yaani amanye kobeka eworkshop yaye. Yaani omwana amanye korangerigwa chinyomba chia abadosi. Yaani noo akobeka ebikombe ogokorekania omorero. Yaani rituko akoegwa 20 ne eworkshop nero ngokora ere. Mambia na mambia ere nare korera ng'a gacherwe enyomba ebungaro. Ingokora mama egari eche kwana ng'a chuchuchuchuchu mm Baria bare goseka barime buna etaya ekebere. Notegererete? Tori gochi koba igo mpaka omoerio. Nyasae ngochenchia are ebao. Baria bare goseka barime buna etaya ekebere. Rituko erimo naye Nyasae agotongeria etaya. Nonye tinare gosaba. Ase egetabu y'Abaibiribwa bono ngokoorera buna nateba, Erinya ekeungo isano emo, egokwana ring'ana riro ndaete gokoorera. Baibiribi 4 verse 6 hapo nimalizie hapo. Ewa. Aye egento gioka okoira purity nkeri naki, ekero tore na Nyasae natokore amang'ana amanene. Eki nakio ekebungo nakogotaria. Kore na Nyasae. Ee mama soma rende. Bono mama omoisinigwa ominto, usisumbukie tobase gwechandera ing'ana rinde rionsi, korende ase kera ring'ana ase ogosaba na ogosorora na okoiraneria ng'a mbuya mono. Haleluya! Ntware goteba ng'a arairanerie Nyasae mbuya mono, tamara gwechanda ng'a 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 ng'aki abakungu bagwankwana, eki nkeri asore. Ntebi Nyasae ng'a Omonene, naki kwambangeire? Aye Nyasae, kongosoka kongosoa, naki kwabangire amang'ana ane? Abang'ina mbuya more? Tosabere Purity ogwechanda kwaye koba ase omosaraba. Nyasae ore igoro ararie ebigocha, agende gosirioka, ne rituko riria ekonwa ekobuga emambia eria, Tata ekorere emeremo. Haleluya! Abang'ina, takona korama abana ng'a egesega na ekae na omoticho naiborete, gose naye kwarenge omoticho. Takona korama omwana, motebi ng'a ase abana bane bakoigwa ekerasi naye, ekiagera Nyasae okobangeire amaya. Bono eyanga eye mbegete nagora elifu mbili na mia tano, tari omoiseke oroseti eye? Dressmaking, arasa kogenda echarerani tagotoboa? Aye. Toigweka gokora. Omwana omomura ominto nachete catering, ekero twachiete go- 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 gokora esere, omwana oria nigo anywometwe na omosacha oo ere ekichara, ekiagera na omonto bw'engencho, iga arigetwe Nairobi hoteli enene akwanora chibesa buna buna amao. Akwanora, gento kende gionsi ogokora kwana imani. Nyasae agosese ntagotiga abana bakona kobasera standard seven. Omwana omomura orete omokungu standard seven, omanye kobiaria agasakana ako omwana. Momura omokungu omoiseke nkorera are, momura nkorera are, akamwana nkorera kare. Ing'o togokiri bono? Kare asomie omwana. Bono buna nteneine iga atari kwerora ande. Bono iga buna nondoche buna nteneine iga, abalimu bare bwone ba secondary nane, seven barikirwe babere batigaire nkore nkore. Abalimu bare bwone nteni. Ngatora echae mpaka emerondo ekaba buna egetabu gi'esabu. Banto nkabeka amaino isiko abanto bateba ng'a aah, iga akobiara buna ebiungo rieta kai akoira. Rero ebiungo rieta nabo bikorwa buna chigari mba basokia amaiso isiko buna omenda. Aye, oyo ogogosekerera rimongo kirigwa are. Kora emeremo ya Nyasae naende mochore Nyasae buna omobori bw'obogima bwao. Purity. Tenena boronge baba, kero ogosoka, rangeria igoro. Kogosokia egari yao teba ng'a Nyasae, inche namaboko mbwate akobwata esitaringi but naye edriver. Nyasae naye omogendia. Mbuya more abang'ina? Mokorwa gosaba mogochi? Gose mokogenda koginkeria? Eira, Nyasae agoteba ng'a eira kwariete, oyeikerani nonye gochi gokoretera obokong'u. Buna mwaoroka, togende toire amatangaso, totebie abande aya Nyasae atagete, Nyasae atagete gokorera Purity. Naye omonto gagokorunsa motebi ng'a inche Purity ntamu tokonyegeria, inche bono nyaye toiyo, inche nonkorete ki? Monene abasesenie.